Cha do sguir Alfie a bhruidhinn mu phoilitigs bhon a chaidh e dhan a' Phàrlamaid còmhla ri athair. Cha bhithinn air a chreidsinn gun gabh e leithid de dh'ùidh anns a' chuspair. Na bi a' bruidhinn mu luchd politics. Chan eil mi a' faicinn gu bheil duine aca, clì, deas, uaine no eile, a' dèanamh mòran gus na daoine as miosa dheth a chuideachadh. Dè as coireach gu bheil a leithid de dhaoine ann an dùthaich cho beartach a' tighinn beò air carthannas? Tha na ceistean mòra uile agad an-diugh, a Rona. Tha fo-thaghadh gu bhith san roinn Pàrlamaid seo, agus tha mi air a bhith a' leughadh mu na geallaidhean brèagha aig a h-uile tagraiche. An gabh iad creidsinn ge-tà? Tha e soilleir gu bheil seo gad reòthadh. Tha na geallaidhean stèidhichte air feallsanachd nam pàrtaidhean. 'S feumaidh iad a bhith susbainteach. Nuair a bha mise san oilthigh, bha feallsanachd ga theagasg mar phàirt dhen cheum, rud a bhiodh feumail airson a bhith beachdachadh air na ceistean mòra. Seadh, a Phlato, cumaibh oirbh. Bha na h-òraidean, mas cuimhne leam, mu thuigse fhaighinn oirnn fhìn san t-saoghal agus an t-àite a th' againn ann. Ach nach fhaod feallsanachd cuideachd a bhith mu na beachdan a tha gad stiùireadh, agus an dòigh anns am bi thu gad ghiùlan fhèin? Tha am facal ga chleachdadh ann an diofar dhòighean san latha an-diugh. Feallsanachd sgoile, feallsanachd eaglaise, àite-obrach. Gabhadh e a ràdh gu bheil feallsanachd aig na Gàidheil dhaibh fhèin? Ma tha feallsanachd againn, chanainn-sa gur e a bhith a' cuideachadh càch a chèile agus a' dèanamh cinnteach nach eil dìth air duine. B' fheàrr leam gun robh barrachd den fheallsanachd sin ri fhaicinn san latha an-diugh. Nam biodh, cha bhiodh càil a dh'fheum air na bancaichean-bìdh. Ach 's dòcha gu bheil na bancaichean-bìdh nan eisimpleir den fheallsanachd sin. As t-earrach, nuair a bhios a' chaora caol, bidh am maorach reamhar. Dh'fhaodadh gu bheil sibh ceart. Carson nach tèid a bhruidhinn ris na tagraichean? 'S dòcha gun dèan mise sin ma-thà. Agus dh'fhaodadh gun dèanadh e feum dhan fheallsanachd aca uile nan cuidicheadh iad aig a' bhanca-bìdh airson greis.